بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، siɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe lan heɗitaade nokku kala ka wontirɗon, hiɗen yetta Allahu subhanahu wa ta'ala, yettira mo denndaangal neemaaji ɗi o neeminiri en e hoore ndii ɗoo leydi. Hiɗen yettira mo ɗii ɗoo neemaaji neeminirgol en wonugol ka suudu meɗen, ka salon meɗen, ka jullere meɗen, waawen humpondirgol e karamokooɓe meɗen, tawa kamɓe kadi hiɓe waawi wonugol e alhaali maɓɓe, woni ko e suudu maɓɓe, nokku kala ka ɓe wontiri, ɓe waawa en waɗande yewtere, taa woɓɓe no Amerik, woɓɓe no Lagine, woɓɓe no Belgique, woɓɓe no Alman, mo kala wona ka suudu muɗum, waawen tumbondirgol. Hiɗen yettira oo ɗoo neema Allahu subhanahu wa ta'ala, hiɗen toroo mo kanko jalla wa ala yo ɓeydan en neemaaji makko ɗin, ɓay sikke woo alaa, si himo faalaa o neeminiray en ko ɓuri nii. Si wi'e ɗum, hiɗen juula e Nelaaɗo on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni du'anagol ɓe, ɓen nelaaɓe e hoore goonga, ɓe yottini denndaangal ko ɓe nelaa kon, ɓe rentini en e kala ko tawata lorray en, kala ko naɓata en telemma ka yiite, ɗum woni ɓe fewjani en, ɓe humpiti en kala ko tawata wallay en, kala ko tawata naɓay en e telemma ka aljanna. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si yiwii e ɗum, onon ɓee ɗoo musiɓɓe an julɓe tedduɓe, banndiraaɓe an e neeniraaɓe an e kotiraaɓe an e goreeɓe an, nokku kala ka wontirɗon e saa'i kala wonɗon men heɗitaade, wontiranɓe men ka page Facebook, maa ɗum ka Telegram, maa ɗum ka radio ɗoo en direct, haray miɗo salmina on salminaango Islaam, ɗum woni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray no anndirɗen non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe, ƴettanɓe e yewtere wondunde e nafoore moƴƴa, woni maandeeji darngal. Haray non ɓe muutike e muɗum, kono insha Allahu en hawja, nde tawnoo ko ka suudu meɗen woneten, ko une fois par mois, en jokkay ɗii ɗoo fodde hiɓe marani en tan, hiɓe marani en waqutu timmuɗo, en jokkay haa si ɗum ɗoo lannii, insha Allah, en lanndoto ɓe yo ɓe feƴƴan en kadi ko yowondiri e mayde, ko yowondiri e yiite, ko yowondiri e aljanna. Ɓay tun ɓe fuɗɗanike en maandeeji darngal ɗin, hiɗen anndi le hattoytaa ɗon. Maandeeji darngal ɗin, si arii, darngal ngal daroyto. Si ngal ɗon kadi darike, mo kala hettoyay geɓal muɗum, mo kala yaaray e place muɗum. Ɓay defte ɗen no ɓangini ɗum ɗoo, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓanginirani en ɗum ɗoo, kanko jalla wa ala himo ɓanginani en ɗum ɗoo, karamokooɓe meɗen ɓen ɓeyday en ɓanginanoyde ɗum ɗoo, haa toroɗen Allahu subhanahu wa taala yo taw geɓal meɗen ko naatoygol aljanna, hara hiɗen toroo mo yo Allahu on dandu e yiite ngen. Haray insha Allahu en wattay yewtere nden e sookeeje Oustaz Bachir Bruxelles. Alaa hannde kadi ko mi yewta fii ɓee ɗoo ka radio ɗoo, sabu haray wanaa ɓe hoɓɓe, hiɗon anndiri ɓe no anndirɗon lan ka radio ɗoo. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo hawrindin ɓe e sawaaba, o longina ɓe konnguɗi laaɓuɗi dagiiɗi. Enen wonɓe heɗaade ɓen kadi yo Allahu o waɗu en nani jaɓi, o arkisa en jaɓugol ko ɓe maakanta en kon, o yaafanoo ɓe kala ko tawata ɓe faljii nder gaa, o sowana ɓe baraaji kala ko tawata ɓe hawrondiri. Miɗo wi'a on, on fow mooɗon, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray Oustaz Basiru, micro on no e sookeeje mooɗon. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Naam. Haray mi signala, si en cas tawi hito ngon no mari perturbation seeɗa, on addanay lan message signal on. Inchallah, inchallah. Haray hiɗo waawi seenaade, haray si waɗii tun, Allah men signalay on, inchallah. Masina ko min, tawi woni alaa laaɓude moƴƴa. Ɗo on no laaɓude, wano nii si continueri nii, haray ɗo no laaɓude. Si manki kadi men signalay nder gaa, ɓay no gasa naɓoygol message ka téléphone ronko wattanoyde haqqille mum, kono haray men signalay nder ɗo kisan, inchallah. Yes, no problem, inchallah. Assalamu aleykum. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وعلينا وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray, musiɓɓe julɓe, haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, e weltanike mo e neemaaji ɗi tawata si tawi woni en eɓɓii moftugol ɗi, en waawataa ɗi timminde, wano kanko Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala no o wi'iri non: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si tawi woni en eɓɓi moftugol ko innetee kon haray neemaaji Allah ɗin, lima ɗi fow, inna ko kun ɗoo e kun ɗoo o waɗani en, en waawataa ɗi haray moftude. Haray kanko jalla wa ala on, himo feññinani en neemaaji ɗin hella baŋŋeeji goo. Haray ko wano non kadi, baŋŋeeji goo himo waɗani en neemaaji ɗi tawata ɗin ɗon ko gunndooji ka makko, tawata enen en humpitaaki ɗin ɗon. Ko ɗum waɗi so inni: "Wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina." Allah subhanahu wa ta'ala on, o timminii neemaaji makko ɗin e mooɗon, o hebbinii neemaaji makko ɗin e mooɗon. Kene woo gunndoowo, kene woo gunndoowo. Bi maanaa hino woodi neemaaji ɗi Allah waɗani en, wano tagugol en, adda en ka hoore leydi ɗoo, ñammina en, yarna en, ɗannina en, findina en, foofina en. En waawataa ɗi limude, feeñuɗi ɗi buy, waɗugol en julɓe, waɗugol en julɓe yiɗuɓe Islaam, tawata hino faalaa anndude peewal, ɗum fow ko neemaaji feeñuɗi, ɗi tawata si en jarnirii mo ɗi, hiɗen haani mo jarnirde ɗi. Si en jarniraali mo ɗi, ɗen haani mo jarnirde ɗi. Kono non kadi e neemaaji goo, ɗi tawata ɗin ɗon ko gunndooji, hara mo neemini en ɗi, hay en anndaa hiɗi e meɗen. Hay en anndaa ko ɗi neema e meɗen. Kono fow mun kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o lanndii en haray en yettir mo fow. Ko ɗum waɗi hiɗen inna mo kanko Allah. En weltanike mo, en yettirii mo neemaaji makko ɗi tawata no feeñi en yiirii ɗi yeytere, e neemaaji ɗi tawata ɗin ɗon hino suuɗii, hara en yiiraali ɗi ko intee ko yiitere. Haray fow mun en jonnitii mo, en innii: "Wa ma asbaha bina aw amsa bina min ni'matin aw bi ahadin min khalqihi fa minhu jalla wa ala la sharika lah. Falahu shukr." Kala neemaaji ko weetuɗen, maa ko hiiriduɗen, haray ɗii ɗoo neemaaji fow ko immorde e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko tun woni ko yettirɗen ɗii ɗoo neemaaji. Haray no ɓe ardiniri non, hiɗen continuede ko intee kon haray yewtere meɗen fii silsila ashratu as-sa'a, silsila fii maandeeji darngal ɗin. Ɗi tawata hiɗen inni ko togoosi kañum ma e mawɗi, hiɗen e togoosi ɗin. Haray ɗii ɗoo en yewtii buy e majji, haray hannde kadi hiɗen continuede beru ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiren e woo ko intee kon haray e majji. Hiɗen toroo kanko jalla wa ala on yo hawrindin en ko ɓuri moƴƴude e yewtere e majji. E haray si tawi woni on wattii hilla e yewtere feƴƴunde nden, en yewtuno sakkitorɗen hadiis gooto mo tawata mo yewti ko innetee kon maandeeji darngal buy. Haray hadiis on hino yewti en ko yahata hella maandeeji ɓuri 10. Wano no jeyaa e majji, wano misal jogitagol jawle kafuɗen, hara ko ɗum alɗinortee, maa ɗum hara zakka on ɗum waɗi ɗum ittetaake, hara jooni jamaa on janngiray, kono naa sabu diina kan woni janngirde, ko sabu geɓoy maa diplôme hoy. Ko wano non kadi e nde goɗɗo mo tawata seke o ɓannay woɗɗuɓe ɓen, o raɗoo ɓattiiɓe ɓen, no jeyaa e muɗum baabaaɓe ɓen, ka yi'ataa goɗɗo no weldi e yimɓe, himo wondi e ɓee ɗoo bimbi e kiikiiɗe, himo yewtida e ɓee ɗoo bimbi e kiikiiɗe, mo jalida e ɓee ɗoo bimbi e kiikiiɗe, hara mo pottintini ben makko, mo waɗi on gaño maa biro makko. Haray ɗunuɗen kadi feeñoyay ko intee ko yimɓe yimooɓe, ko wano non e yarugol ngol beere, e ko wayata ɗii ɗoo piiji. Haray hannde hiɗen continuer toujours, karamokooɓe ɓen ɓe wi'i hino jeyaa e maandeeji darngal ɗin, istihlalul hirra wal harir wal khamra wal ma'azif. Haray dagintingol ko innetee kon musique, kañum ma ko innetee kon zina e beere. Ɗii ɗoo piiji fow jamaa on dagintina ɗii ɗoo. Bi maanaa hara hannde kadi ɓe yi'aa ɗii ɗoo ko ella. Tawa hannde kadi ɗum no wa'i wasi yeeso jamaa on ella alaa. Hannde ɗoo suudu ndu naatuɗaa o, musique haray no huɓɓi ton fayda ella alaa. Na'am. Buy soodataa kaseetiiji ɗin naada, wonande wonu ɓen yahude fiinoo. Woɓɓe goo kan non no soodude. Woɓɓe sooday albonji ndaara ko ndaara. Albonji yaltuɗi. Woɓɓe ayyay julɗo inneteeɗo Fatima, Aisha, Bashir, maa ɗum ɗoo, maa Abu Bakri, maa Muhammadu, tawa tigi tigi on Petit Yero en, Jeli Sayo en, ɗum no heewi ka nder suudu makko. E ko wano non kadi e musique ji yaltuɗi hara ko ko hella ka porto ɓen ga. Tawa hannde kadi ɗum yi'aaka fayda ella, yi'aaka no harmi. Déjà ko sa darike e haɗugol ɗum, ɓe yimɓe watta ma feetuɗo. Si feƴƴi ɗon, hay reeni ɓen innuɓe menen men soodoyta albonji. Hay ɓen tigi, si en wattanii hilla en taway ɓen tigi hino naadi musique on. Si en ndaari hannde ɗii télévisionji, maa ɗii téléphonji, goɗɗo yi'ay ɗoo no inna no ndaarude journal ko feƴƴi kon. Ko musique tappata si journal on fuɗɗoo, ko musique tappata si publicité on no arde, ko musique tappata si journal on clôturé. Hara non na'am ko Alhaji en, ko Hajja en. Ɓe yi'aa kadi ella e ɗum. Si a yurnitike ella on ɗon, si a yurnitike on ella ɗon kadi, ɓe innay an ka fantinɗo. Wa kazalika kadi si en ndaari, wano hannde paykoy koy ko ndaarata kon dessin animé e ko waytata ɗin piiji fow, haray si en ndaari hino jillondiri ko innetee kon haray e on ɗuma ɗon ɗen, e on musique ɗon ko tawata ko huunde nde tawata Allah subhanahu wa ta'ala on no harmini, kono hara ɗum no ari haa heewi ko innetee kon cuuɗi men ɗin few. Hara no heewi cuuɗi men ɗin, hara kadi jamaa on yi'aa ɗum ɗon ella. Haa déjà yehike haa woɓɓe goo tawa ɓe faalaama dagintinde ɗum ɗon jooni. Hara jooni ɓe faalete addude daliilaaji, hara wondema ɗum ɗon hino dagii. Ko wano non kadi hariiro on kadi, conci hariiro on kadi, jamaa on hannde kadi hara suɓataa ngol ɗoo concol ko dagingol maa ko harmungol, yimɓe dagintina conci ɗin kala, konti conci ɗi dagaaki ɗin, haa tawata jooni hay hariir ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon hino dagina. Wa kazalika hay beere, hay beere, ko ɗum waɗi beere nden, Nelaaɗo no maaki sallallahu alaihi wa sallam e hadiis goo, o inni, "La yashrabanna nasun min ummati al-khamra yasummunaha bi ghayri ismiha." Wo mofte an ɗe yaroyay beere, ɓe inna beere nden hara naa ko nde innaa kon. On anndi haray ɓe innay nde, anndaa si ko champagne maa ko waytata ɗum, maa woɓɓe goo soobe ɓe heɓi innugol konngiɗi wondema beere halal no woodi, konti beere halal. Haray en anndaa ko honno kamɓe ɓe siiwiri ton haa ɓe heɓi beere halal. Haray beere dagotaako ka Islaam few, ko ɗum ɗoo fow jamaa on ka sakkita ɗum, haray yi'aa ella. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam e hadiis goo, o inni, "La yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hirra, ay, wal harira." Ɗo aroye e yimɓe ɓe dagintinay ko intee kon farjuuji ɗin, hara zina kadi. No innirɗen ni musique yi'aaka ella e mum, hannde yarugol beere fow dagintinaama, ko wano non kadi hannde zina ko non fewndii. Yastahilluuna al-hirra, hannde kadi yimɓe dagintina farjuuji ɗin. Ndaare, hari adi ɗoo seeɗa, si goɗɗo waɗii zina, hari o alaa ka o yalta e jamaa on. Si goɗɗo heɓii fattu, alaa ka o yalta e jamaa on. Hannde fattu femmbete haa ne waɗanee hay anniversaire naissance mum on. Yimɓe ɓen kadi yaha. Ella alaa e mum, hari si fattooru innaama no e galle, haray ɗen galle ɗon hino hersi, no ugginii, ɗe wonay sakkondirteeɗe. Yi'e ko ɗaa fattooru woni, kono ko fewndo wonnoo fattu ɗuuɗa, ko fewndo wonnoo hersa no woodi. Ammaa fewndo ka hersa alaa ɗoo, ɗen fayda hersa kan no ɓoori e jamaa on. Hannde kadi ɗen anndi zinaa ko saatii kon. Déjà jooni goɗɗo waɗay zinaa hara hay o hersiraa. Ko annduɗen hari goɗɗo waɗay o hersiraa ko ko dagii kon. Si goɗɗo ñaamii ɗoo yeeso jamaa on, o hersirtaa ɗum, parce que ko ko dagii. Si goɗɗo yarii yeeso jamaa on, o hersirtaa. Si goɗɗo no juulude yeeso jamaa on, o hersirtaa. Kono hari goɗɗo yo daro ñalorma teɗɗan naange e hoore, waɗa zina, yalta feeña e jamaa on, tawa no ƴetti ɗum wa si tawi kañum ko ko moƴƴi waɗi. Ko e nguu zamaanu ɗoo, ko ɗum Nelaaɗo maaki, "La yakunanna min ummati." Heɓoto e mofte an ɗen, aqwamun, yimɓe tawata ɓe yaahino harmi alhirra farju goɗɗo goo. Sonnaajo ɓe faalaa woo, kamɓe ɓe meemoyay. Wal harir, e harir on, wal khamr, e beer on, wal ma'azif, e fooli fen on. Mawɓe men ɓen ko innaynoo kon fooli fen. E bi maana musique. Haray ɗum ɗoo ko yoga e piiji ɗi tawata jamaa on, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, ɗi dagintinoyte. Haray no jeyaa e karamokooɓe ɓen ko inni wondema no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, tamanni naasu al mawta. Haray ko yimɓe ɓen yelotoo kon, yimɓe ɓen yeloyto mayde, ɓe maanaa ko ɗum woni ɗum. Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, e hadis, "La taqumu saa'atu hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fa yaqulu, ya laytani makanahu." Wo darngal darotaako haa gorko feƴƴira e qaburu gorko goo, immoojo makko ka surra, o inna, "E hara min kadi miɗo ko ɗoo mi wattinano." Ayi, fii hen ɗum, parce que hara wo fitinaaji ɗin ɗuuɗi, lorraaji ɗin ɗuuɗi, jamaa on sonjoo tampa haa tawata hannde kadi no woodi innooɓe kadi kañum yo maayu non. Yo maayu non, yeloo maayugol. Hara si yii wattinaaɗo inna oo ɗoo kam Mali o maayi, o tawaaka nguu zamaanu ɗoo. Haray ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e maandeeji ko intee kon haray darngal ɗin. No jeyaa kadi e maandeeji darngal ɗin, ɓe maaki, maji'u zamanin yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira. En jangi ɗum ɗoo e hadisaaji goo, kono si tawi woni karamokooɓe ɓe fillitike huunde, enen kadi en fillitoto nde. Haray fillitagol non no wondani en e faa'ida. Sabu non, goɗɗi ko piiji buy no ɗoo no ara e hadis goo, tawa kadi ɗe e hadis goo kadi. Kono sa yi Nelaaɗo tigi sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti e oɗa hadis ɗum ɗon, ɓe yewtiti kadi e hadis oya ɗum ɗon, haray ɗum ɗon fow ko fii ɓanginangol haray neɗɗo on yo ɓurtu faamude. Ko ɗoo si Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam e hadis, "Wa badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlimi, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, yabi'u ahaduhum dinahu bi aradin min ad-dunya." Haray kadi, ɗoo Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam yaccee e waɗugol golleeji ɗin, yaccee e gollugol ko moƴƴi, hittinee ado hewtude fitanaaji araynooɗi, aroyayɗi, ɗi tawata ɗi wayi wa niɓe jemma. Wo ko ɗon yi'ata hakkitee manna ko fitina on ɗuuɗi. En janngino ɗum ɗoo ñannde goo, mi sharhi moƴƴa fii ko innetee kon fitna, inɗen fitnaaji ɗin no woodi ko innetee kon haray fitnatu shubuhat wa fitnatu shahawat. Seke fitnaaji ka subha, goɗɗo ko heɓata subha ka diina. Yimɓe ɓen ara jiiɓitina mo diina kan, sikkintina mo ka, haa fayda woɓɓe goo accita diina mun kan. Maa fitna shahawuuji ɗin, neɗɗo tawata hannde kadi jooni shahawuuji ɗin fow newike, beere, zina, musique, ko inɗen kon na ɗum ɗoo fow hannde kadi woni huunde wonde yaasi. Yaha haa on tigi ukko e ɗum ɗoo haa o yeeya diina makko kan fow sabu koy piihoy aduna ɗoo. Hannde njelo yeeyi diina mun kan fii musique, njelo yeeyi diina mun kan fii jawdi harmundi, riba, e ko waytata ɗum, e yeeyugol ko harmi. Njelo yeeyiri diina mun kan waɗo jokkugol rewɓe. Hara ko ɗum tun woni waɗi golle muuɗum, yehiino haa yeebi ko jogii kon. Woɓɓe e ɗum hara no jogii yoga e ganndal seeɗa ko waawa yooɓaade, kono hawka ɗum fow jokka mbeleeɗe mun ɗen no Allah subhanahu wa ta'ala wi'iri non, "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm." Ndaaru kala neɗɗo jokkuɗo faaleeji mun ɗin, hay si mo mari ganndal. Ɓay tun woni o jokkii mbeleeɗe ɗen, sahawuuji ɗin si arii ko inɗen kon fitnatu shahawat. Si ɗum ɗon arii tun, o majjay hay si mo jogii ganndal. Parce que sahawu on heccay wonkii kin, heɓa doole ɓuri haray e iimaanu makko on, si o wattaari hilla. Ko ɗum waɗi watten hilla e on damal ɗon kadi moƴƴa. Haray fii fitnaaji ɗin, neɗɗo ko fitna waɗi o, ko fitna waɗi, ko yo darto ka diina makko. Ko sahawuuji ɗin ɗuuɗi woo, e to reenoɗaa, reenaa wonkii maa kin, tabitaa e ko Allah subhanahu wa ta'ala daginan maa kon tun. Sabu non ya anndu kun galle hun ɗoo ko daaru fanaa, ko galle hun hootay lannay kun jooni. Kun ɗoo galle hun, ko galle hun lannay kun jooni. Amma galle luttooje ɗen, ko laakhara. إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Anndu haray kun aduna hun ɗoo ko متاع الغرور. ولا تغرنكم الحياة الدنيا. Hita ngurndan aduna e faande janna hita hodu jamaa on. Ko ɗoo si Allah subhanahu wa ta'ala o addi ɗum ɗoo fow, ɗee aayeeje ɗoo, ko innugol neɗɗo on ko yo o tabitu, yo o tabitu ka diina makko, anndita, وإن الآخرة هي دار القرار. Ko laakhara woni galle ñiiɓal ɗen. Hee, kala ko faalaɗaa ka aduna ɗoo a heɓaali, ɗum heɓoyto ka laakhara. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. Ko ɗoo woni jamaa on faamaaɗo. Sike ka aljanna kala ko faalaɗaa no ton. Si ko rewɓe faalaɗaa ɗum no ton guluuje guluuje. Si ko jawle faalaɗaa e ñaameteeji ɗum no ton teemeɗɗe teemeɗɗe. Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wassalaam, ka aljanna ton ɗen, on neeminoto neema mo tawata o taƴataa pooma. O wuuray ngurndan ɗan taƴataa, on heɓay jawdi ndi taƴondirtaa. Ko ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo woni aljanna. Aljanna a waɗay ko faalaɗaa. Allah subhanahu wa ta'ala ko inta kon, لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Jooni non fii kun ɗoo ngurndan aduna, kun duuɓi 30, duuɓi 50, ɗii shahawuuji ɗi tawata jamaa on hannde yehi haa dagintini ɗi. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ɓe maakuno ɗum ɗoo fow waɗay, ɗii fitinaaji ɗoo fow waɗay. Hita ɗum ɗoo hode fii to. Ko ɗoo si Nelaaɗo maaki alayhi salatu wasallam, gollee ko moƴƴi kon. Tabiton e ɗum ɗon. Fedon ɗii fitinaaji arooji ɗi tawata ɗi wayi wa niɓe jemma. Ko ɗon yi'ataa gorko no weeti ko o julɗo, kiikiiɗe hara tigi tigi o jokkiino faale aduna, haa o yeeyii diina makko kan. Maa o hiira kiikiiɗe ko o julɗo, tawa ɗoo e bimbi hara o yeeyiino diina makko kan, sabu piihoy toso ko بعرض من الدنيا. أي يبيع أحدهم دينه بعرض من الدنيا. Goɗɗo e maɓɓe yeeyiri aduna mun on e diina mun kan sabu piihoy aduna. Hari karamokooɓe ɓe wi'i no jeyaa kadi e maandeeji darngal ɗin, زخرفة المساجد والتباهي بها. No jeyaa e maandeeji darngal, tawata hannde kadi ko cuɗugol juulirɗe ɗen mantora juulirɗe. Hara hannde kadi julɓe ɓen fayda no toppitii juulirɗe ɗen ɓuri ɓerɗe juulooɓe ɓen. Jentoɗen moƴƴa. Allo, Oustaz Basir, hito ngon sanji seeɗa. Yaafe, hito ngon fuɗɗike sanjude seeɗa. Mi anndaa si ko haut-parleur waɗuɗon, kono hito ngon no waɗde yaha aray no fanɗi seeɗa. Inchallah. E waawi continuer. O haray no hawri no gasa. Voilà. Haray e innuɗen yimɓe ɓen hannde kadi hara ko ɓe toppiti, ko himɓe ɓe eɓɓi fii toppitagol, ko fii sike cuɗugol juulirɗe ɗen, hinaa cuɗugol ko innetee kon honno, hinaa cuɗugol ko innetee kon ɓerɗe juulooɓe ɓen. No karamokooɓe goo innirta non, ɓe inna wo mahen juulooɓe ɓen adi juulirɗe ɗen. E haray na'am, hinaa wa sen innay parugol juulirde no harmi, kono Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wasalaam no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, tawa ko ɗum ɗon jamaa on hittini fii mun. So en ndaarii juulirde Nelaaɗo nden alayhi salaatu wasalaam, ko loope e oo kaaki tamaro woni ko nde darnira. Soobe ko loope wonnoo ɗon, ko loope wonnoo e mayre. Tatiiji sifa ɗiɗi jogiɗen ɗoo alaa. Kaaroo sifa ko ko jogiɗen ɗoo alaa. Kono hari sahaabaaɓe ɓen ko kelɗuɓe. Ko ɗum holli naa labagol juulirde nden kelɗinta ko intee kon haray darsuuji ɗin. Naa labagol ko intee kon honno juulirde nden kelɗinta ko intee kon yimɓe ɓen. Si tawino ko ɗum ɗon haray no sahaabaaɓe ɓen kelɗataano. Kono hannde si yiɗoo ɗen yimɓe, mo yiɗaa on no darni tun juulirde, no darni juulirde. Attabahi bil masajid, mantorgol juulirɗe ɗen. Hono si en ndaari ɗum ari hay ka koɗooli men to, e na'am, bonaa darnugol ngol juulirde, kono soobe a taway ndaara ko cuɗugol ngol jamaa mantorta, hii juulirde amen nden no ɓuri juulirde mon nden. Hii si aɗa jaɓi gasi, menen kadi min liɓay nde ɗa. Min darnay ɗo juulirde tigi tigi, hara nden ɗon sifa mayre alaa e sous-préfecture ɗo. Ko ɗum wonaa mantoreede. Ko Rasul Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wasalaam addin hadiis on, ka Nelaaɗo maaki, "لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس بالمساجد، في المساجد." Wo darngal darotaako haa yimɓe mantondirana juulirɗe ɗen. Siki harande kadi juulirde ko mantor ɗum. Ko menen kadi men ƴetti place, menen kadi men heɓi ɗum ɗo, menen kadi men heɓi ɗum ɗo. Kono est-ce que ɗum ɗon ko ƴettiraa ko fii Alla? Est-ce que kon ko wonaa waɗeede ton ko fii Alla wonaa waɗeede ton? Kaa ko argol tun cuɗa labina. Ko ɗum waɗi si tawii ɓe addi E ɓe inni Imaamul Bagawi himo wi'i, wo maana oo ɗoo hadiis, wo ko konti wo yimɓe ɓen, wo ɓe darnoyay juulde ɗe ɗen, ɓe toowina ɗe, ɓe fuɗira ɗe wano Alyahuuda ɓen e Annasaara ɓe warno. Sen ndaari hannde e ɗoo ɗen, sa naati e église wi, ɗum fow no fotina, no waɗa ampoule je, no waɗa bougie je, no waɗa piiji buy nder ton. Walakin, a yi'ataa gooto nder ton. No woodi église ji ɗe, ɓaawo ɗon fow huɗo fuɗiino hay. A anndataa ko honto dambugal ngal naatirte. Sabu ɗum, église ji ɗin no woodi kono chrétien alaa, chrétien pratiquant alaa. Awa, jooni non ko ɗum waɗi Imaamul Bagawi kanko inni wo ko ɗum ɗon ɗon heɓoyta kadi julɓe ɓen ka aakhir zaman. Hara juulirɗe no woodi labinaaɗe, kutuɗe kadi des millions. A yi'a juulirɗe no ɗo koto yimɓe 1 milliard. Hein, juulirde 1 milliard no kuta ɗo. De franc guinéen, hay juulirde no kuta enen ga wonde 1 million d'euros. Ɗum ɗon fof financé. Kono hara soobee ko woni kon ton nanndaa e sahaaba few, nanndaa e salafu saalih. E hin en ɓurii ɓe juulirde, kamɓe salafu en, kono ɓe ɓurii en juulooɓe kelɗuɓe. Ko ɗum waɗi hannde juulirde men nden no, juulirɗe men ɗen, ɗe ɓuri juulirde nde Nelaaɗo darnunoo nden labeede, moƴƴa non. Kono ɓe Nelaaɗo formi ɓen e nden ɗon juulirde loope, ɓen ɗon no kelɗi ɓuri enen ɓee formaaɓe ka juulirɗe men waɗiraaɗe kaaro e kaŋŋe e kaalise fof. Haray ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e maandeeji ko intee kon haray darngal ngal. No jeyaa kadi e maandeeji darngal ɗin kadi wo zukhrufatul buyuti wa tazyiniha kadi. Wo ko intee kon cuɗugol kadi cuuɗi ɗin, holtina cuuɗi ɗin. Hara hannde kadi ka yowɗaa o hay miirji ɗin no waɗanaa rido. Conci jaaloo haa tawata hannde kadi. Hara hannde kadi jamaa on jooni, conci on jooni, tellement heewi ka armoire ji, hara jooni hannde kadi ko cuuɗi ɗin paretee, ko cuuɗi ɗin ɓornetee. Sen ndaari wano adi ɗoo seeɗa, hari conci alaa. Hiɗen anndi mawɓe men sifanto en. So ɓe min heɓi sifaniiɓe lan, tawata kadi ko ɓe tawa. Ɓe inni ɓe maanditino fewndo wano kamɓe ɓe jibintenoo, hari a yi'ayno wano sonnaajo hara ko wudere wootere o jogii Fuuta Jalon. Fuuta Jalon e marugol hersa mum, e anngal yiɗugol wirtugol ɓanndu mum, wo a yi'ayno sonnaajo Fuuta Jalon, tawa hara tigi tigi on ko wudere wootere woni ko o jogii, nde o bambiri nden, ko nden o haddi. Ɗen anndi pellet nden ɗon surrataa moƴƴa. Kono hannde conci heɓike haa tawi jooni ko cuuɗi ɗin wonaa cuɗeede jooni. Ɗum ɗon fof ko jeyaa ɗum e maandeeji ko intee kon haray darngal. Haray no jeyaa e maandeeji darngal ɗin kadi, haray karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, kasratu sawaa'iqi inda iqtirabi as-sa'a. Haray ɗuuɗugol parñitte ɗen. Hein? Konti hara tigi tigi on, parñitte waɗay moƴƴa moƴƴa, e bonna piiji, ɗen suti fen ɗum wano ndiyam fusirta, bonna piiji e ko e fof non. Ɗum ɗon fof no jeyaa ko intee kon haray e maandeeji darngal ɗi tawata hara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haray sattino ɗi. Haray no jeyaa kadi e maandeeji ko intee kon haray darngal ngal, ɓe inni kasratul kitaaba wa intishaariha, haray ɗuuɗugol bindol ngol e saakagol bindol ngol. Si en ndaari hannde jooni tout est, fof ko winndaa ɗum. Wano ɓe inni tan, tout est informatisé. Jooni a yahay ɗo ɗen, ndaara tawa piiji ɗi fof no waɗa en informatique. Sike no informatisa fof. Hari aran ɗum piiji buy ko mara ɗum ka hoore. Wano mi naniri karamokooɓe goo no yewta, adi ɗo seeɗa hari yimɓe ɓen ɓe hunjoto no woni. Ɓe hebbintaano winndugol ngol. Kono ka yahunoo haa tawi jamaa on fuɗɗike welsindaade, hannde kadi karamokooɓe ɓe hebbini winndugol ngol. Ko ɗum waɗi si yi'uɗen defte buy jooni hannde kadi no winnda. Hay ɗum ɗon no jeyaa e maandeeji darngal ngal ɗin, ko jamaa on wo winndata kon defte panndi. Hara jooni jamaa on ko fii ko e defte ɗen fayda tigi tigi on. Hara fayda a yi'ataa ganndo, ko yi'ataa ko marɗo defte. Sike hara ganndal ngal ɗuuɗaa, kono ko marɗo defte. Hari adi ɗoo ko maruɓe ganndal ɓuri ɗuuɗude, kono defte ɗen ɗuuɗaa. Parce que hari a yi'ayno goɗɗo no hunji Qur'an, hunji Sahih Bukhari, hunji kutubu sitta fof, hunji defte fiqhu teemeɗɗe teemeɗɗe. Jooni non hannde, hay heɓangol en ɗoo hunjiiɗo soobee juzu amma on, ɗen anndi ko tout à fait un problème. Ko ɗum waɗi hannde kadi, tawa karamokooɓe ɓen lorritoray winndugol ngol. Ko ɗum waɗi si en ndaari ka Islaamu winndugol ngol ɗuuɗi moƴƴa. Wa kazaalika kadi, si en ndaari hella piiji aduna ɗin kadi, hannde kadi jooni innugol maanditagol ɗum alaa ton. Tout est informatisé, fof ko ko winndaa ton. Kala mo lanndiɗaa huunde, ko maa taw o uddita ordinateur makko on, o inna, "Abbee, mi ndaara ko chiffre on, ko jelu winndunoɗen de." Naam, haray ɗum ɗoo hinaa haɓugol binndol ngol de wowliraa. Sike ko ɗon sinɗen ka maandeeji darngal, no woodi goɗɗi goo hara si ɗi jantaama, naa fii innugol ɗi boni. Ko fii innugol ɗi waɗay, ɗum ɗoo fof no holli Mu'jiza Nelaaɗo on, alayhi salaatu wassalaam. Ɗum ɗoo fof ɓe sappinoke. Jooni ndaare ko winndugol ngol ɓuri ɗuuɗude. Naam, no moƴƴi winndugol ngol, kono non hita winndugol ngol accintin en hunjagol ngol. Hita winndugol ngol accintin en kadi maanditagol ngol piiji goo. Sinaa ɗum haray on tigi haray faiblesse on ɗuuɗay haa tawata piiji ɗin ko jannguɗaa kon faamuɗaa fayda. E ko winndii ka deftere naa gootum. So yi'ii buy haray fewndo diina kan, ɗen ngari defte no winnda, YouTube no woodi, Facebook, piiji ɗin no fof no winndeede, mas'alaaji e ɗuma. Kono jamaa on ɓurta en ɓoylaade, parce que piiji ɗin kaka defte woni, hinaa ka ɓerɗe. Piiji ɗin kaka defte woni e ka binndi, hinaa ka ɓerɗe. E ko ɗum waɗi haray ɓe addi hadis ɗo ɗin, haray no jeyaa ko innetee kon honno e maandeeji darngal ɗin, sike ɗuuɗugol winndugol ngol, misal, إن بين يدي الساعة تسليم الخاصة وفشو التجارة حتى تعين المرأة زوجها على التجارة وقتل الأرحام وشهادة الزور وكتمان شهادة الحق وظهور القلم, feeñugol karambol ngol. Ko ɗum ɗon woni hadis o. Sake ɗiɗa fof en janngino ɗi e ɗuma. No jeyaa e muɗum Nelaaɗo maaki, إن بين يدي الساعة ظهور القلم. Feeñugol binndol ngol, karambol ngol. Hara hannde kadi ko karambol ngol no mari golle ɓuri ko intee kon ko hoore nden gollata kon. Hara no jeyaa kadi e maandeeji ko intee kon haray darngal ɗin kadi. E ɓe inni اكتساب المال باللسان والتباهي بالكلام. Hara hannde kadi jamaa on ko ɗaɓɓiray jawdi hunduko kon ɗenngal ngal. Nelaaɗo maaki, alayhi salaatu wassalaam, سيكون قوم يأكلون بألسنتهم كما تأكل البقرة من الأرض. Haray aroyay e yimɓe, aroyay e zamaanu, wo yimɓe ɓe, ɓe ñaamiray ɗenngal ngal no ɓe ñaami, wano nagge ñaamirta non ka leydi. Siki wano misal, si en ndaari jooni, haray buy, si en ƴetti taw affaire journaliste yaagal. Ɗum ɗon ko ñaamirɗum hunduko. En innataa journaliste yaagal no harmi, kono ko inɗen kon en sappoto woni maandeeji ɗin. No woodi ɗo woɓɓe golle maɓɓe fof ko haalugol, ko non ɓe yoɓirtee. Kono ɓe haaliri woo ɓe yoɓiraa. No ɓe haaliri woo, ko non ɓe yoɓiraa. Wano ɓe journaliste ɓen, kono haaliri woo yoɓiraa. Ko ɗum ɗon woni golle maɓɓe ɗen. Haray no jeyaa e muɗum kadi woɓɓe woo kala ko addata, wano misal ɗuuɗugol penaale ɗen. Hara hannde kadi jooni fof magasin mun on ko ngal ɗenngal. Hiɗen anndi ɗum kadi hewtiino haa hewti kamen ko ɗum ɓe wowlata ɓe inna. Hiɗen anndi ɓe inna magasin ni, est-ce que ono Madina no heewi yeeyooɓe, kono hara magasin on ka hunduko woni. Kala ko lanndiɗaa ɓe mari. Parce que ɓe waawi wowlude ɗon, ɓe convainca ma haa ɓe ina ɓe mari, ɓe ñaama mbuuɗi ma ɗin, hara ɓe jogaaki hay fus. No woodi ɓe kadi ko ɗum woni golle mun ɗin, ko ɗenngal ngal woni ɓe ñaamirde, ko boutique on non, ko magasin on non. Ko ɗum si Nelaaɗo maaki, سيكون قوم يأكلون بألسنتهم كما تأكل البقرة من الأرض. Yimɓe goo aroyay, wo tawata ɓe ñaamira e ɓenɗe maɓɓe ɗen wano nagge ñaamirirta non ka leydi. Siki haray hannde kadi ko ɗum ɗon, ɗum ɗo haray no jonna façon ji buy. E si en ndaari kadi haray hannde ko gannde ɗe yalti ɗo, woɓɓe goo ko nootagol téléphone tun yoɓirte. Siki ɓen ɗum kadi ko ɗum ɗon, en nanu non kadi no harmi, kono ɗum ɗon fof hino tabintini ko innaa ko اكتساب المال باللسان. Siki hara ɗenngal ngal wonaa faggitoreede ɗaɓɓugol haray jawdi ndin. Haray no jeyaa kadi ko intee kon e maandeeji darngal ɗin ɓe inni انتشار الكتب غير القرآن. Siki saakitagol defte kono hara naa Qur'aan, defte ɗen ɗuuɗa ko inɗen kon naane. Siki hannde kadi jooni karamokooɓe ɓe winndi, ɓe winndi, ɓe winndi haa fii wallitagol en, ɓay jamaa on alaa janngude moƴƴa, alaa hunjaade, ko woni o ko maa winndee mare. Haa tigi tigi on hara defte ɗen sa ndaari ɗe ɗuuɗii ɓuri Qur'aan on. E deftere wootere kadi a yi'ay ɗo ɗen hara tigi tigi on hinde publia, hinde ɗumanna, fayda hara tawte nde ɓatti ɗuuɗugol, seke ko Qur'aan on muulaa kon. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki hara defte ɗen ko intee kon ɗuuɗa. Ɓe inni kadi no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, aroyay زمان يكثر فيه القراء ويقل الفقهاء. Siki hannde kadi hara jannooɓe ɓen no ɗuuɗi, kono faamuɓe ɓen hino fanɗi. Si en ndaari, wano ɗum ɗon kadi ko fewndi hannde, jannooɓe ɓen no ɗuuɗi haa, kono ko njelo janngi ganndal ngal tawata ɓe waawi jannude. Ha, ɗum ɗon kadi naa ko ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, e ko e hadis, Nelaaɗo maaki, "سيأتي زمان تكثر فيه القراء ويقل الفقهاء ويقبض العلم ويكثر الهرج." Aroyay e zaman wo jannooɓe ɓen ɗuuɗa, kono hara annduɓe ɓen hino fanɗi. Ganndal ngal ngal tame, hara ganndal ɗuuɗaa hannde kadi jooni. Ɓay adi ɗoo a yi'ay no gooto fette hara no janngi fannuuji ɗin fof. No janngi lugha, no janngi ko innetee kon honno usulu tafsir, no janngi ko innetee kon fiqh, no janngi usulul fiqh, no janngi mustalahul hadis. Ɗum fof ko anndirta adi ɗoo hari ɓen yimɓe ɓe, karamokooɓe ɓen, a yi'ay karamokoojo gooto no janngi ɗii ɗoo fof, hara kadi o woni mutakhassis e ɗii ɗoo fof. Ko parce que a yi'ay e ɗii ɗoo fannuuji fof, karamokoojo gooto no wallifii e ɗii ɗoo fof. Wano misal ƴetten Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya en. So a yii ko ɓe wallifii fii fiqhu, a sikkay ko ɗum ɗon tun ɓe anndi. So a yii fii tafsir, a sikkay ko ɗum ɗon tun woni ko ɓe anndi kadi. Ko wano non, non, non. So a yehii ka tawhiid, a sikkay ko ɗum ɗon tun ɓe anndi fii muuɗum. Kono hannde a yi'ay ɗoo goɗɗo hara tawata hay matière gooto, hay fannu gooto o maîtrise. Kono hara hannde ko ɓen ɗon woni jannooɓe ɓen, ko ɓen ɗon woni karamokooɓe ɓen, ko ɓen ɗon woni yaakitoraaɓe ɓen. Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wasalaam, ɗum ɗon aroyay. Tawa hannde kadi jannguɓe ɗuuɗaa, hara tawata hannde kadi ko wonaa janngeede e junngo mun, ko ɓe janngaa ɓen. Jooni non eɗen anndi ɓen kadi ko anndirton haray ganndal ngal muliray seeɗa seeɗa. Parce que ɓen kadi ɓe jannataa si wonaa beri ko ɓe waawi kon. Ko ɗum waɗi ko ɓe jannata ɓen kadi heɓataa ganndal hay beri ko ɓe heɓi kon. Jooni non ɓen ɗon kadi si janngoyi e junngo ɓen ɗon ɓe heɓaali hay ko ɓen ɗon fof heɓi kon, ɓen ɗon kadi ko jannata ko beri ko ɓe waawi kon. Ko ɗum waɗi ganndal ngal ko nii Nelaaɗo maakiri, ngal ɓuytora ko innetee kon haray seeɗa seeɗa. Haray no jeyaa kadi e maandeeji darngal ɗin, e ka karamokooɓe ɓe yewti mawtul faja'a, c'est que mayde ko innetee kon crise cardiaque. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Inna min amarati sa'a an yadhhara mawtul faja'a." Eno jeyaa e maandeeji darngal, tawata hannde kadi crise cardiaque kon ɗuuɗa, waɗugol ngol crise ji. A yi'ay goɗɗo no inna ɗoo, a yi'ay goɗɗo no jooɗori ɗoo jooni, yewton haa hiɗon fija ɗon jala, seeɗon tun nana o maayi. Ɓen ayi koy no, ƴii on seeɗa ɗoo tun direct, o tappoyi to, sike ɓernde nden muusi mo ɗoo. Ɓe nan makka laptaan ɓe ni ko crise. Crise nangi mo, o maayi ɗon. Sike ɗum ɗon kadi haray heewoyay, haray karamokooɓe ɓen kamɓe ɓe adday mise e muuɗum, wano si en ndaari, a yi'ay ɗoo ɗen wonde goɗɗo ɓe yii ɗum, woɓɓe hara no waɗde conférence, ɓe maaya ɗon, woɓɓe hara no jouer ballon, ɓe maaya ka plein terrain, hara na ɓe tappa de, ɗum ɗon waɗi. No waɗde e nokkeeli buy kadi, haray ɗum ɗon no jeyaa e maandeeji ko innetee kon hara darngal ɗin. Haray kadi no jeyaa e maandeeji darngal ɗin kadi ɓen imaratu sufaha. E bi maana ardagol ɗaytuɓe ɓen, hara ko neɗɗo fayda njufulun, mo faamaa piiji ɗin no yaarata moƴƴa ko on ardina. So ɓe yeeɗo goɗɗo no ardii leydi fow, tawa hinaa diina o anndi, hinaa hay fii aduna o anndi, fof ko o anndi alaa. Ko sufaha. Hara ɗum ɗoo no nannditi e ko jannguɗen kon to siyaadatul fussaq. On anndi e darsu feƴƴuɗo on, en ɓannginno wonndema Nelaaɗo no maaki alayhi salaatu wasalaam aroyay kadi hara ko siyaadatul fussaq. Hara ko yimɓe bonɓe ɓen ardii jooni, ko banndiiji ɗin woni yeeso. Yewtuɗen ko sattuɓe hunnduko ɓen, banndiiji ɗin wonti yeeso. Kono non kadi tawa kadi e hoore ko ɓe woni kon banndi kadi ko ɓe sufaha. Kadi ko yimɓe ɗaytuɓe. Oyi, ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maako no alayhi salaatu wasalaam ɓe inni Ka'ab. Hari ɓe yewdi Ka'ab bun Ujra. Ɓe inni, "Ya Ka'ab bun Ujra, a'adaka Allahu ya Ka'ab min imarati sufaha." Ka'ab, hita Alla tawne hi ardoyagol ɗaytuɓe ɓen. Sike mofte ɗen aroyay hara ko yimɓe njuflum. So en inni njuflum, boy no sikkuɗo ɗo ko feetuɓe, no? Ko yimɓe ɓe tawata ɓen, ɓe daranaaki ɗum ɗon. Hi mo anndaa hay huunde. Sellinaa Faatiha, anndaa fiqhu fus, anndaa sharia Islam fus. Si yaaraama ko innetee kon ka aduna, anndaa hay no ordinateur huɓɓinirtee. Hara ko njofo fulum fus, anndaa fayda goɗɗum. Kono ko ɗum ɗon ardotoo, ko ɗum yewtata, ko ɗum nanantee, ko ɗum ardotoo yimɓe jannguɓe, faamuɓe. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki Ka'abu, Alla yo Alla dande ɗum, ta Alla tawne jamaanu ngun. Onsay Ka'abu inni mo, "Ya Rasulallah, wa ma imaratu sufaha?" Ko honɗum woni imaratu sufaha? Ko honɗum woni ardiiɓe njofo? Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "Umara'un yakununa ba'di." Ko ardoytooɓe, kono ɓen ko ɓaawo an koy. Naa fewndo an ɗo. Naa fewndo mon onon nguu zaman ɗo. Ko aroyooɓe ñande goo, ɓe ardoo, kono hara, "La yahtaduuna bi hadyi." Ɓe feewiraa peewal an ngal. Haaju maɓɓe alaa ko Nelaaɗo maakata. "Wa la yastannuuna bi sunnati." Ɓe sunninoraa sunna an on. Ɓe jokkaa sunna an on few, hara ko ɓee ɗoo hannde kadi ardii jokkugol sunna. Woɓɓe goo ni no woodi yeesooɓe lamɓe. Sa anndi ko honɗun woni sunna, ɓe anndaa ko woni sunna taw. Sakko ɓe faama, ɓe inna ɓe yewde janngoygol sunna. Jooni non Nelaaɗo maaki no jeyaa ko innetee imaratu sufaha, ko alladhina la yahtaduna bi hadyi wa la yastannuna bi sunnati. Seke anndaa sunna Nelaaɗo, anndaa peewal, fus ko anndi alaa si wonaa majjere. Jibina e majjere, ne'a e majjere, janɗi e majjere, nawyi e majjere, laamodi e nden majjere ɗon. Allahu akbar. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo maaki, "A'adhaka Allahu ya Ka'ab." Ka'ab, yo Allah dande taweede min imarati sufaha. Ɓee ɗoo ɓe tawata ko yimɓe jibinaaɓe e majjere, ne'a e majjere, janɗi e majjere, nawyi e majjere, tawa ko ɓee ɗoo ardoto mofte hannde. Si Allah tawnii ma ɗon, a yi'ay fitinaaji, a yi'ay problèmeji. Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, "Faman saddaqahum bi kadhibihim wa a'anahum ala zulmihim, fa ulaika laysu minni wa lastu minhum." Kala neɗɗo yi'oyɗo ɓen yeesooɓe ɗon, o goongini ɓe e ɗen penaale maɓɓe, o wallitii ɓe e hoore tooñe maɓɓe ɗen, haray on non kadi o jeyaaka e an. No woniri non ɓen ɗon ɓe jeyaaka e an, ɓe jokkaa sunna mun, haray kan kadi hay si ko intiiɗo ahlu sunna, haray o jokkaa sunna mun. Ɓee ɗoo, "Wala yariduna ala hawdi." Ɓee ɗoo kadi ɓe joloytaa e weendu an ndun, weendu Kawsara ndun. Hiɗen anndi woɓɓe goo aroyay ka weendu Kawsara, hara ko jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo, ɓe ara fii yarugol, malaykaaɓe ɓen nannga ɓe noppi ɗin, pooɗa, yiltita. Nelaaɗo maaka, "Innahum min ummati, innahum min ummati." Selee ɓe, ko mofte an, ko mofte an. Kono ko malaykaaɓe ɓen jaabotoo, "Fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak." Selu ɓee ɗoo, ɓe yarataa ton few, parce que a anndaa ko ɓee ɗoo fuɗɗitinoo kon ɓaawo maa, ko ɓee sincunoo bid'a, acciti ko adduɗaa kon, jokki goɗɗun goo. Si en arii ka lamɓe ɓen, ko ɗun ɗon hannde lamɓe ɓen jokki buy e maɓɓe, en ŋinataa ɓe fow. Lanɗo hombo haajaa Qur'aan hannde? Lanɗo hombo haajaa sunna Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam? Ɓe loppitaaka e ɗun, ɓe haaju maɓɓe alaa. Kono kamɓe ko ɓe nanani tun, ko yo khutubaaji waɗe tun, naam, taatul amir, ɗoftagol yeesooɓe ɓen. Kono ko ɓen tigi woɓɓe goo no ton, ko ɓen yeesooɓe Nelaaɗo maako no yo Allah dandan taweede ɓe, yo Allah dande Kaabu taweede ɓe. Hara ɗa adda hadiisaaji fii ɓen. Hino yurmi, Nelaaɗo maaki kala wallitiiɗo ɓe e penaale maɓɓe ɗen. O wallitii ɓe e man saddaqahum, faman saddaqahum bi kadhibihim, wa a'anahum ala zulmihim. Kala goonginɗo ɓe ka penaale maɓɓe, o wallitii ɓe ka tooñe maɓɓe, fa ulaa'ika laysu minni wa lastu minhum, wa la yariduna ala hawdi. O inni non, wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim. O inni, wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim wa lam yu'inhum ala zulmihim fa ulaa'ika minni wa ana minhum wa yariduna ala hawdi. Nelaaɗo maakani mo non, wo kala non mo goonginaali ɓe ka penaale maɓɓe, o wallitaaki ɓe ka tooñe maɓɓe, haray on ɗon mo jeyaa e am, min kam miɗo jeyaa e makko. Haray konti ko menen woni fedde, parce que on ɗon haray o yiltike ɓaawo ɓe jokkaaɓe sunna on, o jokki sunna on. Ɓee ɗoo, wa yariduna ala hawdi, ɓee ɗoo ɓe joloyay ko innetee kon ka weendu an, ka weendu ko innetee kon haray Kawsara. Haray no jeyaa e maandeeji darngal ɗin kadi. Karamokooɓe wi'i, no jeyaa e maandeeji darngal ɗin. Karamokooɓe ɓe wi'i kadi, an yantiqa Ruwaybida. Ko innetee ko Ruwaybida. Nde ɓee ɗoo tawata ɓe yewtay. Kono karamokooɓe ɓen faami, kono karamokooɓe ɓen sharhi ɗun ɗoo e tippude hadis Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam. Tigi ko neɗɗo mo anndaa fus, ko ɗun waɗi ɓe inni hadis ka Nelaaɗo maaki, Abu Hurayra o wi'i Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wassalaam, "Innaha sata'ti ala nnaasi sunun khadda'at, yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida." Qila wa ma ar-ruwaybida? Qala as-safihu yatakallamu fi amri al-amma. Ɗoo kadi, e tippude hadis mo Abu Hurayra filli wondema Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wassalaam, wo aroyay duuɓi janfotooɗi. Wallahi, duuɓi janfotooɗi, zamanuuji janfotooɗi neɗɗo. Ko honno ɗi janforta neɗɗo? Parce que onsay, yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiq. Nden ñande, a yi'ay ɗin zamanuuji si hewtii, goonginee fenooɓe ɓen, fennee goongooɓe ɓen. Kala wowloowo goonga, on no watta ko sattuɗo feere, ko fenoowo, hinaa yo jokke, ko wowlata ko rewra. Amma neɗɗo fenoowo on ɗayna jamaa on, on ɗon hara yusaddaqu, kanko o goongini. Anndi ɗum ɗoo yoni janfa. Zamaanu ngun janfike on. Onon zamaanu mon ngun ngu janfike on. Parce que ngu ƴetti moƴƴuɓe ɓen, ngu watti dow, ley. Ngu ƴetti bonɓe, ngu waɗi dow. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in. Janfotooɗo on hoolee halfinee. Allahu akbar. Ndaari hannde laamuuji ɗin, mo ɓe suɓata on ɓe lammina, ko wujjooɓe, ko bandiiji, détourneur. Ko ɓen ɗon hooletee, jonnee kaliifu ko fow halfinaa kon, ko reenetee kon fiita meeme, parce que si meemaama mofte ɗen yeeboto, parce que ko ɗon kafu on woni. Ko ɗon darnirtee lekkolji, ko ɗon moƴƴinirtee tarawooje, ko ɗon waɗirtee ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Nafooreeji mofte ɗen fow ko ɗon woni. Goɗɗo janfotooɗo on ɗon hoolee haa jonnee ɗon, wa yukhawwanu fiha al-amin, hoolaaɗo innee o ko janfotooɗo, taw on halfin mo. Ɓee ko yimɓe bonɓe nii, ɓe nantondirtaake, ɓe faamondirtaake, ko tiiɗuɓe yawre. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo maaki ɗum ko zamaanu janfotooɗo non. Hara ni onsay ko goongintee ko fenoowo on, ko fennetee ko goongoowo on, ko hooletee ko janfotooɗo on, ko hutetee ko hoolniiɗo on. Nelaaɗo maaki, wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Hara onsay kadi ko innetee ko ruwaybida ko yewta, hara kadi ko ruwaybida hoy ko yewta. Haa den hoy taafu hoy koy. Sahaabaaɓe ɓen inni men faami ko yewtuɗaa kon fii janfa kan ɗoo. Zamaanu ngun janfoyto jamaa on. Waɗa haa fenoowo goongine, goongoowo fenne, janfotooɗo hoolee halfinee ka duwanooka. Holniiɗo on duwanoo ɗon halfinde on innee ko janfotooɗo taw halfinde. On ɗoo fow men faami. Kono Nelaaɗo, ko homɓe innetee ruwaybida hoy koy? Ko homɓe woni koy fussaaɓe ruwaybida hoy? Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wassalam, "As-safihu yatakallamu fi amril amma." Ko nde yi'ataa njofoojo mo anndaa hay fus e diina Lislaam. Hara ko kanko yewtanta fof, mofte ɗen fof. Kanko woni porte-parole men on. Ko yewti o ko ɗum hara en fof yewtuɗen. Jooni ndaaren hannde représentuɓe diina Lislaamu kan. Représentuɓe en ɓen, yewtooɓe ɓen fii men. Ɓay enen ɓe jooɗiiɓe ɗoo fof, ɗum tanƴini fayda enen jentooɓe ɓe mbaya non ɗoo. Enen en yewtantaa mofte ɗen. Hannde ni si innaama naamu julɓe ɓen, hino lanndaa ɗum ɗoo. Haray ko honno julɓe ɓen wi'i? Est-ce que ko min Bachir kun jooɗii kun ɗoo lanndete? Kaa ko onon Oustaz Alpha ɗoo? Kaa ko ɓee jentiiɓe ɗoo? Oy, ko neɗɗo mo anndaa fuy. Ko on arata représenté wona porte-parole on. Inna wala, menen julɓe ɓen, men fottanii ɗum ɗoo. Menen julɓe ɓen ko ɗum ɗoo men wi'i. Saare hannde ni jooni si aduna Allah fof no fottude. Inne jooni haray ko fii ko humondiri e fii fiyakuuji julɓe ɓen, ko honno wona yewtireede. Sa remarki fottooɓe ɓen ton, ko yeesooɓe men ɓen fottata ton. Hiɗen anndi ɓen yeesooɓe buy ton, ko ko Nelaaɗo maaki kon ko imaratu sufaha, ko yimɓe ɓe anndaa diina, ɓe anndaa fus, ko ɓe yahata haray représenté en ton, ɗen inna haray tigi tigi o, machallah, haray ko menen woni julɓe ɓen, ko menen représenté julɓe ɓen. Min ko mi woni président nokkel kaari, oɗo kanko woni président nokkel kaari, oɗo kanko woni premier ministre nokkel kaari, oɗo woni parlementaire nokkel kaari. Haray ko menen ɗo fotti, haray ko honno menen julɓe ɓen ko men inni, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. On o tippay e Qur'aani e Sunna, o wowla, o anndaa Sunna. Nelaaɗo maaki no to, "La yahtaduna bi hadyi wa la yastannuna bi sunnati." Feewira laawol an anndaa sunna an, ko heɓaa ɗum e majjere, ne'aa e majjere, njanɗi e majjere, nawyi e majjere, ko on ɗon woni porte-parole julɓe ɓen. Nelaaɗo maaki ko ɗum ɗon ɗum woni problème on. Ɗon haray janfa ñana waɗani on. Sabu non haray on trompaama. Ndaare hannde, wallahi, hiɗen anndi heefere ɓen ɗoo ɗen, si ɓe yewde ɓe suɓa goɗɗo ka men lanɗo, ɓe yaha ɓe suɓa neɗɗo mo tawata ɓe anndi oo ɗoo pellet ko satta haa satta, o waɗa ko ɓe faalaa kon. Kono ko nafata kon julɓe ɓen tawata waɗataake. Ko ɗum non ɓe suɓantay. Tawa hannde ka men si on ɗoo yewti, ƴetten hannde, si président de la République de la Guinée, si o wowli ko ente la Guinée winni, a yi'ay ɗoo si ɓe yewtano ko ɓen no voteede. Ɓen la Guinée ko ɗum voti, président ɓen on votata ka. Si o voti ɗon, ko o voti kon ɗon, ko ɗum Guinéen fof voti. Moƴƴi, moƴƴaa, mi yiɗi, min mi yiɗaa, an yiɗuɗaa, a yiɗaa président men on, ko kanko woni représentant men on. Jooni non, o président men représentant ɗo en ɗo, yalli oo ɗoo non hino haanunoo wonde ɗon? Kaa himo jeyaa e ɓen ɓe tawata ko kaadibun walakin yusaddaq. Ko fenoowo kono mo goongineede. Ko khaa'inun walakin yu'taman. Himo hooleede kono pellet ka asli ko janfotooɗo. Ko o jaahilun safihun. Ko o majjuɗo, ko o njofoojo. Kono himo ƴetteede kanko woni annduɗo on. Yalli non hinaa ɗum ɗon heɓuɗen. Haray ɗum ɗon ko point d'interrogation, min mi jaabotaako ɗum ɗon. Ko tasakuyee men on, enen tigi taskoɗen, ɓay en inniino maandeeji darngal ɗin, si en inni ɗum ɗoo ko maande, enen en innataa nde waɗii Lagine, maa nde waɗii Côte d'Ivoire, ko karamokooɓe ɓen innata ɗum, maa nde waɗii Saudi. Jooni en anndi ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e maandeeji darngal. Tawata ko njofooɓe ɓen ardii ɗum ko go'o. Tawata kadi ko ruwaybidahoy koy, koy anndaa koy fus e diina, ko koy yewtanta en fow, ay as-safihu yatakallamu fi amril amma. Neɗɗo njofoojo mo anndaa hay fus, hara ko on yewtanta ɗum. Est-ce que ɗum hewtii ka men kaa hewtaali? En fow taskoɗen ɗon. Si en waawii yi'ude, alhamdulillah. Si en waawaali yi'ude si hewtii e si hewtaali, lanndoɗen karamokooɓe ɓen, kamɓe ɓe gasa ɓe yi'ii. Haray ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e maandeeji darngal ɗin. Haray mi daroo ɗoo, insha Allahu. Haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala faamin en. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en watti konngol ngol e junngo wonuɓe ɓen e radio on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ustaz Basiru. Haray, masha Allah, haray men weltori nde ɗoo yewtere kadi. Haray no woni e yaarude non, e woni e faamorde moƴƴa. Haray en torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu o waɗan on ɗum ɗoo njoddi aljanna. Yo Allahu on ɓeydan on ganndal e faamu, e o arkita men menen kañum kadi wonugol nani jaɓi e gollitirgol ko ko yewtaa ɗoo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, hiɗen jokki fii ɗii ɗoo maandeeji darngal wondude Ustaz Bachir Bruxelles. Haray hannde, si mi faayaali, ko cinquième partie on, cinquième étape on woni ko ɓe waɗani en ɗoo, si naa hara mi faayu. Haray non, inchallahu, hiɗen jokki ɗi haa ɗi lanna, no wiiruɗen non. Haray non, toujours ko maandeeji ɗin tun wonɗen e waɗude. Si tawii non ɗum ɗoo lannoyii, kala ko yowondiri e lannde muuɗum ɗen fow, haray yo yimɓe ɓen prépare, ñannde ɓe gaynoyta, ɓe humpitay e nde ɗi lanna. Mo kala prépare lannde muuɗum ɗen, haray ko nden ñannde waɗoyten ɗin ɗon piiji. Haray miɗo wi'a yo en continuer ɗoo nii tun, haa si ɗum ɗoo lannii, e ndaaroyen kañum kadi ko honɗum waaweten, ko jokkondiri e ɗum ɗoo, no mi holliri non naane, si tawoyii no humondiri e on, no newondiri e waqutuuji maɓɓe ɗin, ɓay haray ko jokkuɗen ɗoo kon, ko ɓe kamɓe ɓe jaɓana en tawa kadi no hawrondiri e tanji ɗin, ko ɓe jogitii kon. En feƴƴoyay e ɗum ɗoo, jokken goɗɗum goo kañum kadi. Sabu ɗoo en fow en heɓii, en anndii hannde ko wi'etee maandeeji darngal, naa huunde nde goɗɗo waawata waɗangol en bayaana gooto e nder 1 heure de temps gaynen ɗon. En anndii en heɓii cinq fois, ɗum fof en jotto 1 heure timmuɗo. Han jooni le hiɗen anndi lannaali. Donc en hawjaale kadi hay si ƴetti en 2020 on fow, inchallah, haray ko ɗum wonɗen e jokkitaade. Haray so ɓe men weltike, haray hannde kadi mi alaa udditude fii ko yowondiri e lannde. Jamaa on no ɗuuɗi kono, haray miɗo yaafinoo e jamaa on fota, haray geeƴe ɗen yonii ka amen ɗoo kadi. Haray inchallahu en kontinay yewtere meɗen nden e lewru arayndu ndun, maandeeji darngal ɗin. Haray mi humpitay on tun yontere hannde, hiɗen wondi e Ustaz Mouhammad Salihu Sow, e Conakry. Haray ko ɓen waɗanta en ɗoo yewtere ko yowondiri e ɗaɓɓugol ganndal, tentinii kadi e ɗaɓɓugol ganndal e ka réseaux sociaux ɗoo, nafooreeji ko woni e muuɗum kon. Inchallahu ɓe seenoyto ɓe ɓannginana en ɗum ɗon. Haray meɗen toro jamaa on fow wata ɓe fillane ɗum ɗon, hara ko yo ɓe tawoye kamɓe tigi woni ɓe heɗitoyoo yewtere nden. Haray ko ɗoo wonɗen e hattude. Haray vraiment men salminii on Ustaz Basiru, men weltorii kadi maakuuji ɗin fota ko seeɗa alaa e muuɗum. Mi wi'i on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inchallah, haray en e balɗe ɗoo kadi, si Allah jaɓi. Haray Inchallah. O weltanaama onon kadi. Haray en tori Allah subhanahu wa taala okku en fow baraaji ɗin, o huura en koyɗi, o yarli haa ñande o ƴetti sin hara mo yaafi en. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko ɗoo wonɗen waynondirde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen e sa'aaji arayɗi ɗin, inchallah. Haray ɗen e dimanche, si Allahu on newni, wondude ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, Ustaz Mouhammad Salihu Sow. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الفؤاد تكلما، واجم من الفرح الذي غطاه حتى أبكما، حتى الحديث.